Фатимэ, уи къуэм къешэ жызоӏэ. Хьэуэ. Фатимэ! Фатимэт хущхъуэ лъыхъуэмрэ. Хабзэр хабзэщи, къуэ щыуиӏэкӏэ ныси уиӏэн хуейщи. Хьэуэ, жыжьэу къезгъэжьащ. Апхуэдэу дыдэ къызэрырагъажьэр. Ей, мыр сыту гугъу езыр? Мы си ныбжьэгъури гъэщӏэгъуэнщ, къызэрысшэнур кӏуэи сенэ-сядэмэ жеӏэ жери сыкъыщӏитӏыпщхьащ. Нокӏуэ жэуэ ежэпа фи гугъэу къыщӏэкӏынщ. Жесӏауэ, хъыджэбзыр къэтхьынщи, къыщӏэдгъэтӏысхьэнщ. Мис моуэ къыбощтэри, мис моуэ къыщӏыбогъэтӏысхьэри, и всё! Сыт абы хэлъыр? Хьэуэ, сэ хабзэм тету псори сщӏынущ. Хэт а хабзэр зыщӏэр? Сэ сщӏэрэ а хабзэр? А псор пщӏамэ, сэри къэсшэжей хъунущ. Хъунщ, зэрыхъу ирехъу. Фи махуэ фӏыуэ, Фатимэ! Къеблагъэ, Ромэ. Дауэ фыщытхэ, фыузыншэ псори? Къеблагъэ, Ромэ. Нышэдибэ дызэрылъэгъуа къудейщ. Узыншагъэми зихъуэжакъым абы лъандэрэ. Къэхъуа? Къэхъунӏа хуей? Дыфщӏоупщӏэри аращ. Сыт абы тетыр? Щхьэр умыгъэузу зымыгъэуз хущхъуэщ. Унагъуэкӏи тынш псори. Ромэ, узыхуейр сыт? Уи ныбжьэгъум улъыхъуэракъэ? Моуэ щӏэкӏащ езыр. Хьэуэ, сылъыхъуэкъым, зы ӏуэху цӏыкӏу хузиӏэт. Сошынэ а ӏуэхум и кӏыхьэ хъуну. Умышынэ! Адыгэ хабзэм пщӏэрэ зы ӏыхьэ хэлъщ. А хабзэр ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэм къыдогъуэгурыкӏуэ. Щауэм и ныбжьэгъур и гъусэу сытми. Е мы унэр убагъуэ къызэрыкӏыу, е къэзыша гуэр къыщӏэбгъэхьамэ, ӏуэхум нэхъ икӏыжу. Сэ езым я псалъэр схужыӏэкъым. Къэшэн хуейщ, сегъэтхытх, сегъэкӏэзыз. Иужьрейм ӏыхьлыуи ӏэулэдуи сиӏэр сыт хуэдэ хъер щхьэ зэхуэмысами, хъуэхъуу зэрыжаӏэр зэриухыр зыщ. Я Алыхьышхуэ, Ромэ къишауэ дыгъэлъагъу. Фи псыр ӏэфӏыбзэщ, сыт хуэдэу уаутау, уи къуэм къешэ. мыгъуэ ирагъашэ. Кърагъашэ! Хэт? Сэ сщӏэрэ зыхэтыр? Ара нэхъыщхьэр? Кӏуэи къеджэ. Кӏуэи къеджэ. Сокӏуэ. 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 Сыт мыбдежым къыфхэхъухьар? Бацэ пыпхъэжу фыщӏызэхэсыр сыт? Мамэ, кхъыӏэ, уи пасэрей псалъэхэм сомыгъэукӏ. Армырами, солӏэ. Хьэфэ топ сурэт ухъужу. Си къуэм укъызэрезгъэшам щхьэкӏэ угуфӏэкъэ? Э? Сыщымыпсалъэкӏэ гъэжауэ къэув. Дайс! Смирно! Мамэ, кхъыӏэ, зэкӏэ сынолъэӏу. Лъакъуэрыкӏуэ лъакъуэкӏэщӏ. Сэ мыбдеж къэхъуар зыгуэрым къызжиӏэфыну? Щхьэ ущыт? Уэра къуажэ хъыбарзехьэр? Къызжепӏэкъэ, мамэ? Сэ зэрысхузэфӏэкӏышхуэ. Мыст, мыст, фи Уэзырмэс, мыст, фи Уэзырмэс къешэ. Дэ, мыст, и, дэ. Мыст жыхуэпӏэр сыт? Наравнять! Смирно! Доложи по обстановке! Хьэбибэ Муртазовна, фи Уэзырмэс фыз къешэ, предположительно, мытхьэмахуэ. Мама, мытхьэмахуэ. Нтӏэ, Хьэбибэ Муртазовна, и дахагъэм гъунэ иӏэкъым. Ах, мыгъуэ, гъунэ иӏэкъым. Тӏасэ! Нтӏэ, Хьэбибэ Муртазовна, хыв бадзэ игъэтэдж. Ах, мыгъуэ, хыв бадзэ. Унагъуэфӏ къыхэкӏа. Унагъуэ бжьэматэщ, я пщӏэнтӏэпскӏэ мэпсэуж. Ах, мыгъуэ, бжьэматэ. зэхэгъэкӏауэ? Мы хъыджэбзыжь цӏыкӏур зэрыцӏыкӏурэ бзэгурэфщи, жиӏэ тэрэз дыдэу жыхуэӏэу. Папэ, ара сызэрыбзэгурэфыр? Аслъэн, къеуэт. Хъыджэбз дэсым бзэрабзэу еубзэурэ бзэхыжащ. Къашэ-нашэм сыхуэзэшу, е самышэу сезэша, е сезэшу самыша. Фӏыуэ плъагъум уи Дахэнагъуэщи, узмылъагъум гъуэмбым ис благъуэ уолъагъу. Сэ шыр цӏыкӏур сышынагъуэу, щыгъуэшыпкъым сигъэкуэшу, сызымышэу шэ къыдихуэ. ӏуэхур зытетыр хэт къызжиӏэфыну, зоуэ? Зэхэгъэкӏауэ, кӏэщӏу, Уэзырмэс къешэ, дахэщ, къэсащ тхьэмахуэ. Сыт абы къыщыщӏар? Мамэ игъэшынащ. Цӏыхухъур лӏыгъэкӏэ бащэу щытын хуейщ. Илъэс бгъущӏ хъуа фызыжьым щӏыщышынэн хуейр сыт, пэжкъэ? Узахуэщ, бащэ, бащэбгъущӏ, цӏыхухъу, фызыжь. Аратэм, лӏыгъэ, цӏыхухъу, Уэзырмэс, фыз. Уи автоответчикыр зэтенащ. Хьэе, мы ӏуэхум, мы ӏуэхум дэ нэхъ тегъэчынауэ дытемыпсэлъыхь. Сыцӏыхурэ? Сыцӏыхурэ? Си щӏалэ цӏыкӏу мыгъуэр сыфӏэкӏуэд. Щӏалэ щыхъукӏэ-тӏэ къешэн хуейщ. Лӏо, и щхьэм гъудэ щхьэщищӏэжауэ иджыри куэдрэ нэхъ. Мамэ, мамэ, жьыщӏэ къэщтэну иджыри сабийщ. Сабийщ, илъэс щэщӏрэ тхурэ фӏэкӏа Мамэ, Эй, сэри сывиӏэщ. Да, мис, утелъэщӏыхьу щӏэбгъэсурэ мыри къыдэбнэжащ. Абы ара и натӏэ пщӏыну узыхуейр? Нанэ, зыри сыкъыдэнэжакъым. Сэри си насып сиӏэжщ. Хэт мыгъуэ уэ къыпхуэныкъуэр? Увэжынукъым, ужьэжынукъым. Хьэбибэм урырытазэу ауэдэ щхьэ жыпӏэрэ? Марьянкэ хъыджэбз дахэщ икӏи вэнущ, икӏи жьэнущ. Дахэщ, къэсащ, унагъуэфӏщ. Уей, уей, япэ чырпепшэр къеджэкӏуэу. Дауэрэ къесджэу? Адыгэ хабзэм къищтэрэ хуэдэу езы щауэр къыщӏыхьу и анэ-адэм и пащхьэм деж и анэшхуэр щӏэсу фыз къэсщтэнущ жиӏэу жеӏэ. Сымылъагъуу си псалъэ. Еджэ, фэ гупыр мыдэ фыкъызэдэӏу. Къуэтыжьым хуэдэу мы щӏалэм утесурэ ар джэдыкӏэ шкӏумпӏ пщӏынущ. Зы шкӏумпӏ диӏэхэщи ирокъу. Разговорчики! Телефоныр шхэныр афӏэкӏа ӏуэху уимыӏэу уи унэм ущӏэс. Чыри дапщэрэ ушхакъэ? Си унагъуэ сыщӏэс си гугъащ дапхуэдизрэ сышхэми. Пщэдджыжьым уи шхэ макъым дыкъегъэуш. Жэщым уи шхэ макъым дегъэжеиф. Нало Заури жиӏауэ, уи шатэ шхыкӏэмкӏэ щӏалэхэр къыдэпхьэхыну ухуейуэ? Папэ, мыбы зыгуэр жеӏэ. Сыурегъэмэхыкӏ. Ауэ ӏумэхыкӏауи зэ закъуэ удэпӏащӏэрэ? Куэд мыщӏэу уэ уи пуфикым ещхь ухъунущ. Мамэ, папэ! Си щӏалэ цӏыкӏум и гъащӏэр фэзгъэкъутэнукъым. Къэувыӏи, мы щӏалэм и унафэ тэрэз щӏы. Сэ? Сэ сыщхьэгъусэкъым. Сэ? Сыщхьэгъусэщ. Мыгъуэ, мыгъуэ, мы унагъуэм къыпсыпхэхъухьа. Мис, си нэ ижьыр йомэзэкӏ, Марьянэ, си давленэр къэпщ. Мухьэмэд къуажэм къэкӏуауэ тхъу гуужьыр егъэукӏауэ, мэлитху егъэукӏауэ ахэр къэшэн хуейщ. Ди анэ, тӏэкӏу умыпӏэщӏэкӏ, пабжьэр хъеящ, жэуэ мы ӏуэхур зэхэгъэкӏын хуейщ. Атӏэ, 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 зыгуэр зэхэфхащ, жэуэ фыщӏэпхъуауэ фожьэ, мэлти тхъути, нысэти жывори фыкъэувыӏэу! Зыгуэр къицырхъа жоуэ. Си щӏалэ цӏыкӏур зыгуэрым естыну сыхьэзырщ. Си щӏалэ цӏыкӏу гъэсар. Ар фымыщӏэу. Ар фымыщӏэу щхьэгъубжэр фӏыӏухи. Догъ! Яхабзэ а хъыджэбз мыгъэсахэм, а жэщи махуи Инстаграмым къимыкӏхэм, зи ӏупэ гъэпщӏахэмрэ зи набдзэ тегъэпщӏахэмрэ яхабзэ зэ! Гъэбэяу мыр! Удэхьыжауэ ущымыс мыбдеж. Зэи зы пэтэртепшэм жиӏэм девгъэдаӏуэ. Панитоимрэ пэтэртепшэмрэ къеблэгъащ. Догуэ, нобэ сынохъуэхъу. Сыту фӏыуэ утегушхуа. Иджырей щӏалэхэр зэми тегушхуэжыфкъым. Хъыджэбзхэм жаӏэнум йожьэ. Тӏопэ! Уэ си щӏалэ цӏыкӏу! Сыт нобэ къызэпщӏэр? Сыбохъур нэхъри нобэ! Уэ хъыджэбз къэпшэну ухуеяуэ сыт жыпӏэтэкъэ? Сэ, сэ, сэ къыпхуэзгъуэтынкӏэ хъыджэбзыфӏ. Модэ, модэ, ди гъунэгъу Эдик. Сытым хуэдэу хъыджэбзыфӏ иӏэ. Гъэсащ, дахэщ, и адэр унэ хужьым мэлажьэ. Шоферщ, и адэр шоферщ, и адэр къегъэшхащ. Алыхьым укъигъэщӏамэ, мыпхуэдизу умыпсалъэ. Нтӏэ, илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ хъуам ди унагъуэм узэрисри, утхьэусыхыурэ зы цӏыху бгъэпсэлъэжкъым. Тӏопэ! Ар тӏопэкъым. Абы Уэзырмэс щӏыфӏэсщам сабий цӏэкӏэ ар буфэкъыну аракъым. Нтӏэ, мадэ Уэзырмэс. О, къэувуи уи гугъэр къыджэӏэт. Мыст. Мамэ къывжиӏа? Къыджиӏа мыгъуэщ, къыджиӏа мыгъуэщ, къыджиӏащ, къыджиӏащ. Зэщӏэгъэт! Тихо! Князь! Смирно! Уэзырмэс, сыт уи ӏуэхур зытетыр? Къэсшэнут. Тӏопэ, уэ фызыр! Зеупэпӏэфт! Конституцием и тхущӏрэ езанэ статьям ипкъ иткӏэ уи щхьэрэ уи унагъуэрэ зэран яхуэхъун упщӏэм жэуап йомытми хъунущ. Мыдэ, щӏалэ, сабыр! Тӏопэ, уи анэм уемыдэӏуу, уэ узыхуейр къапщэ хъунукъым. Си щӏалэ цӏыкӏу. Мис абыкӏэ сыарэзыщ. Сыарэзыпс. Мес, мы дыхьэшхыр щыс мывэ мытӏэжьри и зэманым сэ къызэдэӏуу мо щхьэусыгъуэр къемышатэмэ, иджы ди унагъуэм ӏуэхур нэхъ зэкӏэлъыгъэкӏуа хъунут. Нанэ, Ромэ щытымыхэр жывмыӏэ. Мыбыхэм сыт я зэхэтыкӏэ жиӏэнщ. Хэт? Роми? Сыт? Зыгуэрэ жыпӏэну? Уэри? Ара? Хьэуэ! Зэхэпхрэ? Хьэуэ! Плъагъурэ? Хьэуэ! Сынэфщ, сыдэгущ! Сыуилычнэ пехотинецщ. Аслъэн! Сыт мыбы къыщыхъур? Жыпӏэр сыт? Фыздэпсэлъыхьри сыт? Хэт къэпшэнур, Тӏопэ? Тӏопэ ныкъуэм фӏэщ. Гуащэмэ. Зыгуэрым. Гъуэтмэ. Нанэ, апхуэдэхэр къызжепӏэрэ? Си напэр щӏытепхыр сыт? Сэ сыбдэгушыӏауэ аращ. Ну, иджы хъыджэбз цӏыкӏу дыкъэкӏуэж уэ. А-а! Дыкъэкӏуэж жыхуаӏэр хэт? Сыхуейкъым. Си къыдэлъхужьыбзэр хабзэу. Мыракъым жысӏа! Лӏо, уи гур щӏэкӏуэдыпар? Мы дунеишхуэм щӏалэ дапщэ тет? Тхьэ имыӏуамэ, зыгуэрым и акъыл щхьэщыкӏынщи, уэри Ромец! Ромец уедгъэшэнщ, Ромец! Къапшэну, Ромец, хъыджэбз къыдэнэжа. Абы и кӏуэм урызащӏэмэ, хэт Марьянки? Марьянкэ хъыджэбз дахэщ. Сэри, сэри. Къэсшэнущ, хъун, мэтуж. Ох, мыгъуэ! Мы фи колхоз зэхэтыкӏэм сыкъигъэмэхуэну. Мухьэмэд, икӏэм-икӏэжым мыбы кӏэлъхуоз къытфӏищыжащ. Абы и ӏуэхукӏэ жыпӏэнуӏэ? Умыгузавэ, умыгузавэ, гупсысэ, иджыри гупсысэ. Хьэгъуэлӏыгъуэр зэфӏэкӏмэ, итӏанэ жэуап. Уэзырмэс, хэтхэ япхъу жыпӏа къэпшэну? Шырэхэ. Шырэхэ, шырэхэ, шырэхэ. Шырэхэ, шырэхэ, шырэхэ. А. А, къызгурыӏуащ, дэӏэбеи егъашэ, къеӏэбыхи къашэ. Абы и адэр сымыгъуащэмэ дзэм къулыкъу щищӏащ. О, щӏалэ жанщ, и псалъэр здыжиӏам щыпеупщӏ тӏэу ищӏкъым. Ауэ И фызыр къебэн-ебэгуэщ, сигу ирихькъым ар. Кӏыхьышхуэщ, жьыбгъэр къепщэмэ, игъэшыуэ. И пхъури апхуэдэу кӏыхь. Атӏэ, уэ мыгъуэ нысэ кӏыхь. Къызэрыфӏэс, бонусым кӏэлъей и гъусэ. Сыщепсалъэкӏэ сридэпщеину. Сэ мыгъуэ жьы сыхъуащ, куэдрэ си щхьэр дэгъэзеяуэ сыщытмэ мэуназэ. А си щӏалэ цӏыкӏу мыгъуэ! А нысэ кӏыхь мыгъуэ! Кӏэлъейри бонусу! Ай, мыр нысэ къэпшэныр езыр иджы къыздэсым сигу ирихьыжкъым. Сэ езыр абы сытепсэлъыхьу и пащхьэ ситын си гугъакъым. Ромэ жысӏати, жиӏэну. Умыукӏытэ, Тӏопэ, умыукӏытэ! Сэри сыукӏытэри иджы къэсу сыдэсащ. Уэ сыпхуэдамэ, сэ сыукӏытэнут, пщӏэрэ? Сытым щхьэ? Сытым щхьэ? Сэ уэ пхуэдэу пэшхуэ сыпӏытамэ сыукӏытэнут. Пэкӏа анэш дадэм и дежкӏэ ухуэжащ. Сэ жысӏэхэр фыпэшхуэ лъэпкъщ жызоӏэ, сыкъыфщӏат. Пэш щагуэшым дэ ар жану хуабжьу къыхэнагъэнщ. Сэ сыщӏокӏыж. Дэ Дэ дыщӏэкӏыж. Фыкъыщӏыхьэхэни хуеякъым езыр фэ, лӏы гуп. Ей, дэ ди зэманым лӏы хуэдэлӏ щыӏащ, иджы лӏы щыӏэж, щыӏэжкъым. Сыт хуэдэу пӏэрэ мы фи зэманым щыӏэ лӏыхэр? Дыкъиукӏащ мы фи зэманым. Лӏы! Лӏы хуэдэлӏ щыӏащ дэ ди зэманым. Мыхэм хуэдэу лӏы хупцӏынэхэтэкъым. Фыз къэсшэнущ, фыз къэсшэнущ. Къэпшэнумэ, епхъуи, щӏакӏуэ фӏыцӏэм кӏуэцӏыгъэджэрази пӏэнтӏауэ къэхь. ӏэхь жиӏэн хущӏэмыхьу. Ей, сощӏэж сэ. О, иджы къызэрашар жиӏэжынущ. Марья Зиновьевна. Сэ сыкъыщащ. Сэ сыкъыщашэм щыгъуэ пехотинец. Си щхьэгъусэ тхьэмыщкӏэм уи псыти си псыти жэуэ сяужь итат. Сэ сыхъыджэбз зыӏэщӏэлъыфӏти, си щхьэгъусэ мыгъуэм и ныбжьэгъухэми дзыхь ищӏакъым зымикӏ сыкъэзыпхъуэтэну къахэкӏыну. Моу дэ Хъумэныжь игъакӏуэщ аби, зы щӏалэ вымпӏуужь къришащ, ухудэплъеймэ, уи пщэр игъэузу. Ар сэ умыӏэ. А къэпшэныр абы и мыӏыхьлыуэ. Кхъыӏэ, нанэ. Лӏо, ущӏэупщӏакъэ? Цӏыхукъым ара? И анэм уеплъа? И анэм еплъи ипхъу къашэ, жаӏэ. Сыт си анэм есщӏэнур? Мес мо уи адэми жиӏар арат. И анэм есщӏэнур сыт, жери. Нанэ, мы псалъэмакъыр зы щӏыпӏэкӏэ бощэ. Ауэ зы мыгъуэр зы щӏыпӏэкӏэ уашамэ арат атӏэ. Ди анэ, хъыджэбз цӏыкӏур бгъэфӏынут аргуэру. Мари, ар хъужынукъым. Сыгъыфынущ, сыгъынущ, сыгъыу щытакъэ? Сыт щӏэмыгъыфынур? Шхэным укъыдэхуэу угъыфынукъым уэ. Мес, къыпчынауэ исщ мыдей, еуэ машхэ, еуэ машхэ. Нанэ! Дэ шхын ди куэдщ. Ди духэми ярызыбзэщ. Мы гъэми гъавэ бэв къетхьэлӏэжащ. Фӏыкӏэ фышх, пэмылъэщмэ вгъэдэж абы. Лъэгъуа, лъэгъуа. Мес уэ уи дежщ уи пхъур ныбэкӏэ здэкӏуар. Ди анэ, нетӏэ зыгуэрым тепсэлъыхьын. Атӏэ, атӏэ пехотинец. Ар щӏалэ Ар щӏалэ вымпӏуужьыр къыщызжьэхэлъадэм сэ сщӏа мыгъуэ абы и мурадыр. Сыкъипхъуатэри, мэхь-мэхь. Шыгуиблкӏэ сыкъадыгъуауэ щытащ, шыгуиблкӏэ. Ари накъэдакъэ жэуэ адыгэ гъэшхахэм тӏурытӏу ящӏэщӏэжауэ шыгуиблкӏэ унэм къыщӏыхьам. Сыт зым уихуэтэкъэ? Шыгуиблым шыгуиблкӏэ щхьэ нэкӏуат? Мухьэмэд, мыбы и чемоданыр жыжьэ щыӏэ? Абы чемодан иӏэкъым. Мыбы зы пакет зытӏущ пщэфӏапӏэмкӏэ щӏэлъщ. Нанэ, дадэ нэхърэ унэхъыжьу дауэ укъишат езыр? Атӏэ, дыкъебгъэдэӏу. Сыхъыджэбз дахэти. Илъэс бжыгъэ узэрыхъур? Ищӏарат. Частично. Ей, си лъагъуныгъэжь мыгъуэ. Дэнэ мыгъуэ укъисхыжын? Иджы лъагъуныгъэ щыӏэж. Хабзэ щыӏэж, бзыпхъэ щыӏэж. Дауэ ди нысащӏэхэр зэрекӏуэкӏыр? Нысащӏэ цӏыкӏур пщӏантӏэм къызэрыдашэжым хуэдэу, пщыжьри, гуащэри, къашари, къэзышари щӏыпӏэкӏэ жэуэ болъагъу, фотозонэ жари. Зэкӏэрыӏуауэ сурэт зытрагъэхри адэкӏэ-мыдэкӏэ кърагъэувэ. Дэнэ кӏуа ди уэридадэхэр, ди гуащэ пщыжь техьэхэр? Ей, зэманыжь мыгъуэ, дэнэ укъисхыжын? иращӏэу щытар пщӏэрэ уэ? Фочышэм щӏагъэлъэлъу. Сыукӏынкӏэ фыхуитщ. Сэрмыхъумэ, сэрмыхъумэ, си къуэм зыри хуиткъым. Сэ ар щӏэспӏар хъыджэбзыжь гуэрым естуи. Сэ ар сытым хуэдэу спӏа? Уи анэм, уи анэм езэгъын нысэщ уэ къэпшэн хуейр. Анэм кӏэрысын нысэщ уэ къэпшэн хуейр. Эй, эй, эй! Анэшхуэр-щэ, сэ-щэ? Псом хуэмыдэу анэшхуэр генералмэ. Пщӏэ пхудощӏ, Генералым хуэдэу. Пщӏэрэ щхьэрэ уиӏэщ жыдоӏэ. Е, мыдэ фыкъэдаӏуэ иджы. Мы щӏалэм зэран фыхуэмыхъу. Фыхуэхъуи фхуэздэнукъым. Мамэ. Щэхуу! Щэхуу! Къысхуэплъыт тӏу. Езыхэр зэкӏэрыӏуауэ къыщакӏухьым щыгъуэ хъурт. Нтӏэ, иджы мыбы къэсшэну жери адэ. А? Хъыджэбзыфӏагъкӏэ езыр бзылъхугъэр ящэу щытатэмэ, мы щхьэусыгъуэр иджыри къэс къыдэнэжауэ дэсыну. Щӏалэ хьэщӏэр щыт апхуэдэу жумыӏэ. Хэт? Ромэ хьэщӏэр. Ромэ къытхэмыкӏыу дыхэсурэ хьэбз къытхэхъухьыжащи, мыбы ди хьэкъуэдэр къыщыдыхьэкӏэ ебэныжкъым. И кӏэ цӏыкӏур хуигъэджэрэзу, хуигъэджэгуу, хуигъэджэгуу къыдеш мыхъумэ. Нтӏэ, мес. Мы шхакӏуэм и нэхэр хуегъэджэгури щӏэсщ, сыт фӏэщӏрэ ар къыщӏэкӏуэр? Уэ, нанэ, мыр дауэ? Сыт? Зыри къысхуигъэджэгукъым. Ар Тӏопэ и ныбжьэгъущи. Къокӏуэ. Зэпщӏагъэ, Алыхь, ай ныкъуэщэшхуитӏыр дыгъафӏэм хэс хьэпшыр цӏыкӏуитӏыр къыпхуегъэджэгумэ. Сэ слъагъукъэ? Пэжкъэ, пехотинец? Узахуэщ, Хьэбибэ Муртазовнэ. Ой, къысогъэджэгу. Янэм! Пэлътоми хъыджэбзепщэ хъужа. Сыткӏэ хуэбгъэджэгур? Хуабжьу сигу ирохьри. Хей! Папэ! Мамэ! Нанэ! Сэ мыбы мыпхуэдиз къикӏыну си гугъакъым. Мыр дауэ? Сигу ирихь хъыджэбзым сыхуэзащ. Нтӏэ сыт? Мамэ ягу щрихьым яша. Нтӏэ. Нанэ ягу щрихьым яша. Нтӏэ. Марьянэ ягу щрихьым. Мишэ. Сытми? Жысӏэну сызыхуейр. Сэ къысщӏащыкӏыр. Сэ сытщӏын? Уэрей, си щӏалэ, хуабжьу къэпшэну ухуеймэ-тӏэ. Уэ, си щӏалэ, уэ псоми жаӏэр уи фӏэщ мэхъу. Иджыпсту хъыджэбз щыӏэр зыхуэдэр пщӏэрэ уэ? Пщӏэкъым. Хьэрэмитӏщ! Мылым утрэщэнущи. Жыпӏэнущи. Модэ, ди гъунэгъу Эдик, сытым хуэдэу щӏалэфӏт! Хъыджэбз къэзгъуэтащ, жери къишэри, къишар бзаджэу къыщӏэкӏри, гуащэр и дыщым икӏыжащ. Сэ, сэ сикӏыжыну сыхуейкъым. Сэри сыхуейкъым ара жыхуэпӏэр? Сэ си дыщым срыӏауэ зыхуей пщӏантӏэм дэсыжкъым сэ. Бзаджэкъым! Бзаджэкъым! Хуабжьу хъыджэбзыфӏщ. Дохутыру мэлажьэ. Пианинэ йоуэ. Машинэ права иӏэщ. Машини иӏэщ. О, пщафӏэу еджащ. Варенье егъавэ. Уэредэ, хуабжьу дэкӏуэну хуейм а бзылъхугъэр. Къызгурыӏуэкъым. Уэ хъыджэбзыфӏми ядэкъым, уэ мыхъыджэбзыфӏми ядэкъым, мыр дауэ? Щхьэ сыщӏобгъазэрэ? Сэ псомкӏи сыарэзыщ. Сэ самыгъэшхынкӏэ сышынэкъым. Мес, уи дэлъхужь цӏыкӏум жеӏэ ар, мис аращ ямыгъэшхынкӏэ хъунур. Хъыджэбзыфӏ дыдэщ нобэ къишэнур, сэ соцӏыху ар. Аракъэ? Нтӏэ, нтӏэ, сэри щыхьэт сытохъуэ. Ар зыуэ хъыджэбзыфӏщи, фи Уэзырмэс сытым хуэдэу и насып къихьа? Сэрамэ апхуэдэу зи насып къихьа? Семыгупсысыххэу къэсшэнут. Нтӏэ, къапшэ, къапшэ! Сэ сэрам хьэт къизгъэкӏар. Нтӏэ, мыгъуэ, си фӏэщ схъуащ. ӏукӏ. Тӏопэ. Хъыджэбзхэм мис апхуэдэу загъэкӏуатэ, зыкъыуагъэшэным папщӏэ. ЗАГСым деж ӏэпэ зэрыщӏэбдзэу хьэт жаӏэнущи, зэрыхуейуэ уагъэшынущ. Сэ къызэдэӏуэ, уи анэм жиӏэм едэӏуэ, уи анэм зэи укъигъэпцӏэнукъым. Къыкӏэрыкӏыт мы щӏалэм. Сэ жысӏэращ унафэрэ фыкъызэдэӏу иджы. Уэзырмэс макӏуэри Шырэхэ япхъу кӏыхьыр къешэ. Кӏэлъей и гъусэу. Пехотинецым Марьянэ ешэ. Щӏымахуэм дытемыхьэ щӏыкӏэ. Уи жагъуэ умыщӏ, си пщащэ. Хьэгъуэлӏыгъуэ нэужьым ерыскъыр ӏэслъэс хъунущ, нтӏэ, ди духэр нэщӏ хъунущи, щӏымахуэм уэ утхущӏэмышынкӏэ шынагъуэщ. Хэт къысщыгъупщар? Сэ! Уэ си щӏалэ! Уэ си щӏалэ закъуэ! Щӏалэ дахэ псыгъуэ кӏыхьышхуэу укъежьати, фыз лъэдакъэм укӏэщӏапӏытӏэ, укӏэщӏапӏытӏэурэ зэпэхъурей ухъуащ. Ауи, ар фӏыуэ сыбгъашхэти аращ, мамэ. Е, уэ щхьэусыгъуэр къыщыпшам щыгъуэ, япэ дыдэ пщафӏэу ущигъэшхам жыпӏауэ щытакъым цӏыхум жаӏэ. Жысӏа? Утыку жаӏэр мыхъуамэ, хабзэм сихьыжынт, жызыӏа хэтыт. Ей, кӏуащ, жытӏагъэнт апхуэдэ. Ауэ, си щӏалэ. Ар а щхьэусыгъуэм и лъэдакъэм ущыкӏэщӏэпщхьа махуэращ, къыбгурыӏуа? Мамэ, жыпӏэхэр сыт? Удогъашхэ, удогъафэ? Апхуэдэу щыт пэтми, зыми фӏыуэ сыкъэплъагъукъым сэ. Мамэ, щхьэ апхуэдэу жыпӏэрэ? Щхьэ апхуэдэу жыпӏэрэ? Ара? Ауэ сытми зыгуэрэ къызэпщӏащӏэр джэдей-гущэ фӏэкӏа сыхуейтэкъым. Арат иджы къысхуэптыжыр. Ара сыгубжьынщи, си уэсят тхылъым тӏури физмытхыкӏыжмэ. Алыхь, а уи уэсят тхылъыр махуэм щэ тыботхыкӏыж. Езы, гуащэтехьэм деж къызжепӏар пщӏэжрэ уэ? Сыт бжесӏа? Сэ зыри жысӏэфынутэкъым апщыгъуэм зы фызыжь тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу зыри къысщымыхьащэт, цӏыкӏунитӏи зыщӏаунщэкъым, Сэ сощӏэж, Мэтхьэ. Гуащэтехьэм деж сыщыбгъэдашым. А си псэр зышхын цӏыр сытым хуэдэу свадебнэ бахъцей баринэ ӏей къыхэпха. Дяпэкӏэ къыщыхэпхкӏэ нэхъ дахэу къохъуа, жери къызжиӏащ. Сыт сэ си гъащӏэр сытыгурэ есхьэкӏыну? Кхъыӏэ, фыкъэувыж! Мыхьэмэт нобэ зэбгъэдэӏуар сыт? Ягъэкӏакъым. Хуабжьу унагъуэ хьэлэмэтыщэщ, псори сигу ирохь. Пщэдей къакӏуэ. Дэ дыщӏэкӏыж. Зы щӏыпӏэ закъуэ уежьэжынукъым. Сэ хуит усщӏ. Мамэ! Нтӏэ сыт? Зыри жызмыӏэу къэсшэн хуея? Гъэбэягъу уи жьэр! Бей, бей, бей жыпӏэу. Фыз къэсшэнущ, фыз къэсшэнущ. Къэпшэнумэ къашэ! Мамэ ты, папэ ты жыпӏэу мыбдеж укъыщӏэджэлар сыт? Мыр сэращ зи къуэр. Мес уэ уи къуэр. Уи къуэ гъэшха цӏыкӏур. Мамэ, жыпӏэхэр сыт? Мыр дауэ зэрызикъуэр? Сэ къыпхуэслъхуауэ уи къуэщ. Мис абы и унафэ щӏы, Уэзырмэс фыкъемыӏэб. Ар сэ си унафэм щӏэзгъэтынущ, абы и гъащӏэр фэзгъэкъутэнукъым. Сыбгъэшарэ? Сэ хэт зи унафэ сщӏэтыр? Уи ныбэ. Мы ди унагъуэм куэд щӏауэ зэгурыӏуэныгъэ илъыщ. Э-э-э! Укъэмыщӏэт уэри сыту? Нтӏэ аракъэ, ди унагъуэм дызэгуригъаӏуэ, дызэпищӏэ. Зы къызжепӏэт. Вай-файр! Псори фыбэят иджы. А фи вай-файр пызмыупщӏ щӏыкӏэ. Мухьэмэд къуажэм макӏуэри тхъурэ лырэ къешэ. Щхьэусыгъуэм ӏэфӏ-ӏуфӏхэр егъэхьэзыр. Сэ лъыхъу зыгъэкӏуэнухэм я унафэр сощӏ. Щӏалитӏым ахэр щхьэ унагъуэ фэ зепхуэжа? Афэрым, псоми я ӏуэхур зэзгъэзэхуа хуэдэщ. Хэт къысщыгъупща? Сэ-щэ. Уэ шхакӏуэ уокӏуэ. Топэ! Марьянкэ! Ей, Дианэ, жи! Ди щхьэгъусэхэри Насыпыфӏэ! Ей! Аслъэн къеуэт хьэгъуэлӏыгъуэ къафэм! Сэ! Сэ зы бжесӏэн сщыгъупща. Сыт пщыгъупщар? Мы фи Уэзырмэс къишэну цӏыкӏум илъэсих хъуауэ каратэ зэуэкӏэм зыхуегъасэ. Мы мазэм черный пояс къратащ! Еуэ ди дыгъэфэм! рюкзакыр илъ? Гъуэмылэрэ си щыгъынымрэ илъщ. Дэ каратэисыр фыщӏиукӏыхьу хуежьэмэ сызэрыщӏэпхъуэжыным сыхуэхьэзыр. Мамэ, жыпӏэхэр сыт? Сыт жысӏэхэр? Умышынэу жыпӏати. Сышынэкъым. Сышынэкъым. Соукӏытэри аращ. Дауэ щымытми иджы сэ сыгуащэщ. Сыгуащэщ, жыпӏа? Ей, ауэ уздэщыӏам сэ сыкъикӏыжагъэххэщ. Ар зы. Итӏанэ уи ӏуэхур хуабжьу еплъыхыгъуэщ уэ. Ар сыту? Зи сытыр пщӏэрэ? Унагъуэм я нысэ гъэфӏэну ущытати иджы. Гуащэжь ухъуащ, гуащэ тӏорысэ. Гуащэ тӏорысэ ухъуащ. Мам, сыт сызыщӏэтӏорысэр? Сыт жыпӏа? Гуащэхэм я хэку укъыздихьам сэ зыкъом щӏауэ ситыхэщи, си ужьым къиуви, си кӏэбгъур къэубыд. Аращ нысэ цӏыкӏу традзыжа. Атӏэ, сэ укъызэрысхущытам хуэдэу къыпхуэщытын, уи къуэ закъуэм къыпхуишэри, бархэ жэуэ уи унэм къыпхущӏигъэтӏысхьащ. Уи къуэ гъэфӏам бадзэ томыгъэтӏысхьэу быпӏа уи къуэ закъуэм. Щӏыр хъурейщ, пэжкъэ? Иджы сэ сыгуащэшхуэщ. Уэ угуащэ цӏыкӏущ. Ухэтми пщӏэрэ иджы уэ? Унагъуэм и деж мыхъумыщӏэ къэхъур зы япэу ялъытэу, гукъеуэ гъуанэм цӏыбэу фӏаукӏэну нэрыбгэр иджы уэращ. ӏэнэм уагъэтӏысмэ, къелӏэмэ уи ӏыхьэщ. Щыгъыныщӏэ къащэхумэ, цы лъэпэдитӏ пхуэфащэщ. Пщӏэжрэ? Гуащэр жьы хъуащ. Сымаджэрилэщ. Ар зыхуэныкъуэр цы лъэпэдщ, жыпӏэу щыщытар пщӏэжрэ? Ы? Иджы, си нысэ цӏыкӏу, сэ схуэдэу уэрикӏ цы лъэпэдкӏэ тапочкэм уитынщ. Сыхуейкъым, сыхуейкъым. Сыхуейкъым, сыхуейкъым. Мамочкэ. Сывгъэкӏуэж. Уи дыщми, абы урыӏауэ уацӏыхужкъым. Сывгъэкӏуэж. Нысэу сыщыщыта зэманым. Си къуэ, сэ си къуэм си гур ихъумэнущ. Дэмыгъуэ! Сэ абы фӏыуэ сыкъелъагъу. Дэмыгъуэ! Сэ абы си гур ихъумэнущ. Дэмыгъуэ! Сыту фи щэху фимыхабзэххэу? Черный поясым дыщошынэ. Алыхь, нысэфӏ дыдэкӏэ къытпэщӏэхуар. Дыгъуасэ ӏэбжьэналэ сыздишащ. Си щхьэцыр баринэ схуригъэщӏащ. Бахъсэныщӏэ къысхуищэхуащ. Ей, нэхъ дахэ Ар нэхъ дахэу хуэпамэ нэхъ щӏэх яшэнщ, жиӏауэ арагъэнщ. Кхъыӏэ, нанэ. Хэт атӏэ хъыджэбз къыдэнэжа унэ уцӏэпӏу щӏэсу зыфӏэфӏыр? Мыгъуэ. Сэ абы фӏыуэ сыкъелъагъу. Нысэ бзаджэ къытпэщӏэхуатэмэ, си дэлъху цӏыкӏур къытщхьэщыжынут. Си гъащӏэ идэнутэкъым. Къыщхьэщыжынут. А, фыкъэзгъэуша? Э, фи тӏур зы психологым и деж фыкӏуа? Фи щхьэ зэрытебгъэуж фи псалъэхэр тӏуми зэтохуэ. Щӏыхьэху. Нысэр щӏэсрэ? Щӏэскъым. Папэ, къыпщамэ сызиӏисыр. Хьэмудэ къисхащ. Нысэ каратеистыр къыжьэдэуӏу къыжери. Уи гушыӏэ нэмыгъусхэр си гум пхыкӏащ. Хэт гушыӏэр? Ахэр щахуэкӏэ зэдэуей пщӏэрэ уэ? Сэ жэщкӏэ ютубкӏэ соплъ абы. Ей, си щӏалэ закъуэ! Сыту щӏалэ дахэ цӏыкӏуу, ӏущ цӏыкӏуу укъежьат. Благъуэ мыгъуэм уигъэныщкӏу, уигъэныщкӏури укъызжьэдидзыжаи. Мамэ, щэхуу нысэм зэхебгъэхынщ. Пщыжьым и напэр трахьэ нысэщ. Пщыжь! Пщыжь! Благъуэ ныкъуэшх! Щхьэгъусэм пщӏэ зимыӏэм и пщыжьыщхьи пщӏэ игъуэтыжкъым, пщӏэрэ уэ ар? Щэхуу! Щэхуу! Нысэр къокӏуэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ. Дауэ нэху фыкъекӏа? Фызэзгъэша? Сэ иджыпсту ерыскъыр къэзгъэхуэбэжынщ, пщэдджыжьышхэ фэзгъэшхынщ. Пщэдджыжьыфӏ Тхьэм къыуит! Нысэ, гуащэ, щихъ цӏыкӏум и нысэ цӏыкӏу. Мис уи гуащэ цӏыкӏури сыхьэтым тху къэтэджауэ сыт ӏуэху сщӏэн жери адэкӏэ-мыдэкӏэ къырекӏуэкӏри щӏэтщ. Сэри жьыуэ сыкъэуша, ауэ япэм унэм сыкъыщӏэувэн сыукӏытащ. Мори, мамэ сыхуэзэн хуейщ, жери жьыуэ ежьащ. А, укӏытэнкӏэ уи гуащэ цӏыкӏум урещхьыркъабзэщ. Нанэ, сыт уи рюкзакыр щӏыпщӏэхэлъыр? Фри, пщэдджыжькӏэ пробежкэ сощӏ. Сэри абы сригъусэщ. Махуэкӏэ къыдожыхь, пщыхьэщхьэкӏэ боксыр изогъащӏэ. Дэ бокскӏэ дозауэ. Ар сыту фӏы, узыншагъэм укӏэлъыплъыжын хуейщ-тӏэ. къэщӏамэ, иджы ди нысэр дохутырщ жыпӏэу, абы дыкъригъэлыну ущыгугъыу. Сэ иджыри сыпсэуну сыхуейщ. Сыту фӏыт узэрыпщэфӏэфыр? Дэ зытхуей. Сэ, сэ зысхуегъасэ, дапщэрэ иужь симыхьами, ар къызэхъулӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынщ. Упщым шхыныр ӏэфӏ хъун папщӏэ сыт зыхуэныкъуэр? Гуащэфӏрэ щхьэгъусэ мэжалӏэмрэ аракъэ? Абы щыгъуэм мы ди унагъуэм и деж сыт упщэфӏми сыт щыгъуи ӏэфӏыбзэу щытыр. Фи пщэдджыжь фӏыуэ! Къеблагъэ, Ромэ! Фи благъэ куэд ухъу, Марьянкэ. Е, мы тӏум симылъагъуу сагъэлӏэнущ. Сыт къэбжыхьауэ ара? Сыту? Сыту? Накӏуэ мо пэшымкӏэ. Мы пщхьэрыгъри зыщхьэрых. Сэ иджыри къэзжыхьакъым. Къозгъэжыхьынщ сэ иджыпсту. Марьянэ, накӏуэ дыгъуасэ жыхуэпӏа тхылъ згъэлъагъуэт. Схуэдэ? Еплъыт а емыджэфӏыжьитӏыр, мы дунеишхуэм къаджыри теткъым а тӏум. Нанэ, сыт мы уи щӏыбым илъыр? Ей, абы гъащӏэм тхышэ сищӏащи аращ, гъащӏэм тхышэ. Нанэ, зыри щыхуэмейкӏэ, накӏуэ сэ уэ ӏэфӏыбзэу узгъэшхэнущ, нанэ. Ей, си дыщэ хъурейхэ, пщӏэрэ? Сынывоплъри, си гур мэгуфӏэр. Иджы лъэпкъитӏыр зэрызэзэгъынури, ӏэфӏагъыу я кум дэлъынури псори зэлъытар фэращ. Иджы зы ущие сиӏэщи фыкъысхуедэӏу тӏумикӏ. Лъэпкъитӏыр зэпызыщӏэнури фэращ, зэгурызыгъэӏуэнури фэращ. Уэ си пщащэ, уи щхьэгъусэм пщӏэ хуэщӏ, хуэсакъ. Я нэхъ цӏыхухъу къарууфӏэри бзылъхугъэ сэхъуам и тегушхуэгъуафӏэщ. Мыбы уэ пщӏэуэ хуэпщӏу цӏыхум ялъагъум хуэдизщ абы пщӏэуэ адрейхэми къыхуащӏыжынур. Итӏанэ бжесӏэнур зыщумыгъэгъупщэ. Зы бзылъхугъэ закъуэм лӏым и щӏыхь хиутар зэрыжылэу къахуэӏэтыжкъыми, зэрыжылэу лӏым и щӏыхь хиутар зы бзылъхугъэ закъуэми къеӏэтыжыфыр. Уэри, си щӏалэ, и лъэпкъи, и унагъуи хыфӏидзэу щхьэузыхь зыкъыхуэзыщӏа бзылъхугъэ цӏыкӏур уи ӏэгум ису зехьэ. Ауэ и лъэдакъэм зыщӏумыгъахуэ. Зыщумыгъэгъупщэ, унагъуэм и деж цӏыхухъур цӏыхухъуу щытмэщ, цӏыхубзри цӏыхубзу щыту уи щӏыбагъым къыщыдэувэнур. Абы уэ йумыгъэщӏа хабзэ Абы и деж къыщумылъыхъу ар зы етӏуанэу. Фякум хабзэншагъэ мафӏэ дэвмыщӏыхь. Абы уигъэхуабэкъым, яжьэу ухесыхьэж мыхъумэ. Зыр зым зэхихыжу фызэдэпсэу, зызэхэзымыхыж зэщхьэгъусэхэр. я гъунэгъухэм зэхахыу щӏадзэ. Хъулъхугъэм и щӏыхьри, бзылъхугъэм и щӏыхьри фӏэту фыпсэу. Фэращ унагъуэр унагъуэ зыщӏынур, лъэпкъыр лъэпкъыу зэфӏэзыгъэувэну, хэкум и жылэ хуэхъунур. И ныбжькӏэ мащӏэщ жыфӏэу, акъыл мащӏэкӏэ фащымыгугъ. Тхьэм нысэщӏэ махуэ тхуищӏ ди лъэпкъхэм къытхуашэну псори. Тхьэм жиӏэ! Алыхь я бзаджагъэр яхуэдгъэгъуфынмэ, абы пэхъун акъылрэ гъэсэныгъэрэ къакъуэкӏмэ. Аращи, Фӏыкӏэ!